Croeso i chi heddiw, a swn i'n licio diolch i Gwennan Williams a Sarah Phillips am ymuno fo ni heddiw yma. Da chi'ch dwi'n dysgu ieithoedd tramor, a gai chydig bach o'ch hanes dysgu ieithoedd chi, os gwelwch dda, na i ofyn wrth Gwennan gynta, os da chi'n meindio. Diolch. Felly, fel lot o bobl nes i dechrau dysgu Ffrangeg pan nes i'r ysgol Uwchradd, digwydd bod yr ysgol lle dwi'n dysgu rwan, a wedyn mynd ymlaen i wneud tygau ar ben fy hun yn digwydd bod, oherwydd clash efo'r opsiynau. Mwynhau hynny gymaint fel bod fi wedi penderfynu wneud o'n lefel A, a wedyn pan o'n i'n y chweched, yna gyfle i ni wneud rhyw wersi blasu Sbaeneg tygau. Mi nes i hynny a rili mwynhau. A wedyn penderfynu ella bod fi eisiau wneud rhywbeth efo ieithoedd yn y dyfodol. Ond i fod yn gwbl onest, dim ond Ffrangeg o'n i'n meddwl wneud. Do'n i'n meddwl bod fi digon clefar ar y pryd. Dyna o'n i'n feddwl i wneud dwy iaith. A wedyn diolch byth, nath rhywun yn merswadio fi i roed go ar wneud ail iaith fel gradd. Meddwl mae well trio dwy na peidio. A wedyn dyna nes i Brifysgol Salford i ddysgu Ffrangeg a Sbaeneg. A wedyn erbyn diwedd yr ail flwyddyn, yn sicr ar ôl blwyddyn dramor yn Ffrainc ac yn Sbaen, o'n i yr un mor hegel yn y ddwy iaith. A wedyn dyma fi yn dal i ddysgu bob dydd, rili. Ia, diolch taid chi'n dysgu iaith byth yn gorffan. Diolch Gwennan. Sarah? Wel, ar hyn o bryd, dwi'n bennaeth Ffrangeg yn ysgol Dyffryn Conwy yn Llanrwst ers 9 mlynedd. A chyn hynny, o'n i'n dysgu Ffrangeg am 19 mlynedd yn ysgol gyfun Llangefni ar Ynys Môn. Ond cyn hynny, dwi'n cyn disgybl actually yn ysgol Dyffryn Conwy. A wedyn nes i astudio Ffrangeg, Cymraeg a Saesneg fel lefel A, so ieithoedd i gyd, a wedyn mynd ymlaen i astudiaethau Ffrangeg yn Prifysgol Manceinion. Ges i cyfnod yn Ffrainc, o'n i'n byw yn De Ffrainc am 6 mis fel rhan o'r cwrs gradd Ffrangeg. Lle o'n i'n edrych ar ôl teulu, 5 o blant o dan 10 oed, ac oedd hynny yn brofiad ac yn heriol iawn. A wedyn, es i nôl wedyn i Gymru a gwneud ymarfer dysgu fi cyn dechrau dysgu yn ysgol gyfun Llangefni. Diolch yn fawr. A da chi di rai chydig gael gefndir fan'na a beth di ysbrydoli chi ddysgu ieithoedd, a dwi'n llawn edmygedd o'r sgiliau pwysig na sydd gennych chi. O'n i'n sôn wrth Gwennan yn gynharach pan dwi'n mynd i Ffrainc a Llydaw ar yng Ngwyliau, dwi'n trio ngorau i siarad Ffrangeg efo pobl y cychwyn sgwrs, ond sylfaenol iawn yn anffodus, a diffyg hyder ella di'n ngallu fi, ond wir yn edmygu'ch sgiliau chi, maen nhw mor bwysig, a da chi'n gallu defnyddio nhw rwla, ynde. Be sa chi'n dweud ydy buddiannau mwyaf i rywun sy'n am ddysgu iaith tramor? Sarah, na i ofyn wrtha ti gynta. Oedd o ar ôl bod ar gwyliau teuluol i Ffrainc fel plentyn, nes i disgyn mewn cariad hefo'r iaith a'r gwlad a'r diwylliant, a dyna beth sydd wedi ysbrydoli fi i ddysgu'r iaith fel disgybl cynradd. Dwi'n cofio, oedd fy mrawd wedi dechrau'r ysgol Uwchradd, wedi dod ar ryw lyfrau, textbooks Ffrangeg adra, a wedyn nes i dechrau edrych trwy'r textbooks, ac o'n i'n just mor, wrth fy modd hefo'r iaith a rhywbeth gwahanol a'r sialens o ddysgu rhywbeth newydd a cymharu'r iaith hefo Cymraeg neu Saesneg. Ac wedyn yn dechrau ysgol Uwchradd, nes i just fel o'n i'n dweud, o'n i wrth fy modd hefo sŵn yr iaith, y ffordd mae'r iaith yn llifo yn fy marn i, mae o'n iaith hardd iawn.
a'r ffaith hefyd bod fi'n gallu ar ôl hynny mynd yn ôl i Ffrainc hefo teulu neu hefo ffrindiau. Mae o'n rhywbeth arbennig iawn i gyfathrebu hefo pobl mewn gwlad arall, i gyfathrebu mewn, i siarad Ffrangeg hefo nhw. A mae hynny'n rhywbeth i wneud hynny o flaen ffrindiau ac i wneud hynny o flaen aelodau'r teulu. Mae bobl bob tro yn impressed, dwi'n meddwl, efo rhywun sy'n gallu siarad iaith arall. Ac o'n i'n licio'r teimlad bod fi'n gallu wneud hynny, bod fi'n gallu wneud rhywbeth arbennig a rhywbeth oedd bobl eraill ddim yn gallu wneud, ac o'n i'n falch iawn o hynny. Ond dwi'n meddwl mae bywyd yn lot fwy diddorol a lot fwy lliwgar i rywun sydd yn gallu siarad iaith tramor. Mae o'n adnodd a mae o'n sgil ychwanegol sydd yn mynd i roi rywun un cam o flaen eu cyfoedion, yn enwedig yn y byd gwaith. Mae cyflogwyr a phrifysgolion yn chwilio am ymgeiswyr sydd hefo sgiliau iaith, achos mae hyn yn dangos hyder, dwi'n meddwl. Mae o'n dangos hyder mewn unigolyn a'r gallu i gyfathrebu yn effeithiol. Hefyd mae'n rhoi cyfleoedd i bobl ifanc, mae'n agor drysau i wahanol swyddi, gwahanol profiadau mewn bywyd. A trwy astudio lefel A Ffrangeg, mae yna gyfle i ddatblygu amrywiaeth o sgiliau. Sgiliau cyfathrebu, sgiliau i feddwl yn feirniadol, sgiliau datrys problemau. A dwi jyst yn meddwl bod mae o jyst yn gallu agor eich meddwl i'r byd mawr. Dwi'n llwyr cytuno fan'na. Mae o'n cynnig gymaint o betha'n dydy. Gwennan, sa chi licio ychwanegu wbeth yn fan'na i be mae Sara di ddeud? Dwi'n meddwl wrth wrando ar Sara, o'n i'n cytuno efo bob dim oedd hi'n dweud, mae o fel teimlo fatha bod chi'n rhan o glwb special yn dydy. Dwi'n meddwl yn fwy oherwydd mae yna lai o bobl yn cymryd ieithoedd. Mae o'n sgil prinach yn dydy, ond pwysicach fyth. O'n i'n darllen rhywbeth dwrnod o blaen, oedd yn sôn am AI a ieithoedd, ac oedd yn dweud mae byd addysg a byd ieithoedd yn un o'r meysydd lle dydyn nhw ddim yn poeni lawer iawn am yr effaith mae AI yn mynd i gael, achos maen nhw'n teimlo dydy AI byth yn mynd i fedru curo profiad human, profiad dynol wrth ryngweithio efo iaith, yn dad, o'n rili diddorol. Ond os ni'n cytuno efo be o Sara'n dweud, lle dwi'n meddwl mae yna fuddiannau i'r ymenydd o ran bod yn dysgu iaith, achos mae yna brawf yn does bod yn helpu efo iechyd meddwl o ran Alzheimer's, mae'n edrych dwi'n meddwl bod 5 mlynedd yn does efo onset o dementia, enghraifft, o ran yr ymenydd. Yn sicr o ran gyrfaoedd, mae siarad mwy nag un iaith dramor neu mwy nag un iaith dramor yn sicr yn sgil sydd yn sefyll allan yn brinach, a mae'n mynd i agor mwy o gyfleoedd i chi ymwneud gwaith. Boed hynny o fewn gyrfa sy'n ieithyddol yn barod, neu hyd yn oed mewn gyrfaoedd sydd ddim o reidrwydd. Mae gen i gymddisgyblion sy'n gweithio ymwneud peirianneg, un arall mewn pensaernïaeth, sydd wedi cael cyfleoedd dramor oherwydd bod gynnon nhw sgiliau elfennol, ond bod gynnon nhw sgiliau iaith mwy na rhai eraill. Dwi'n meddwl yr engagement mae hefyd o Sara'n dweud, dyna sut nath yr fflam gynna i fi rili, oedd yn 8 oed, yn had yn gyrru fi siop ar campsite yn dweud dy baguette s'il vous plaît. A dwi'n cofio cael y bara yma gan y ddynas yma a meddwl, waw, jyst teimlo, sa hynny heb wedi digwydd, taswn ni ddim wedi medru dweud dy baguette s'il vous plaît. Ac ia, a dwi'n meddwl hefyd wrth drafeilio, mae yna lot o bobl ifanc rwan yn does yn trafeilio mwy, ddim o reidrwydd yn mynd yn syth ar y cama traddodiadol o un llwyfan addysg i'r llall. A dwi wir yn meddwl mae medru siarad iaith arall, chydig neu lot ohoni, mae o fel cael
mynediad i ryw lefel extra mewn game fideo yn dydi. Mae fel cael fatha ryw oriad special, achos mae'r access da ni'n gael o ran y diwylliant, fel o'ch ti'n deud, Sara, y diwylliant sydd yna, profiad gwahanol efo bwydydd, efo pobl, mor wahanol i be fysa rhywun yn medru wneud hefo dim ond ella Saesneg neu Cymraeg. Diolch. Dwi'n meddwl hefyd, dylan ni cymryd mantais o'r ffaith bod ein disgyblion yn ddwyieithog yn barod, a wedyn mae'r ymennydd, mae gynnyn mae'r ymennydd wedi wirio yn barod, dwi'n meddwl, y ffaith bod nhw'n ddwyieithog yn barod. Mae gynnyn nhw, tydyn nhw ddim yn sylweddoli, mae gynnyn nhw sgiliau ieithyddol ardderchog yn barod, a mae hynny maen nhw jyst yn barod yn dod i fyny, wel, hyd yn oed, yn yr ysgol cynradd, dwi'n gwybod bod lot o ysgolion cynradd rwan yn gwneud rhywfaint o Ffrangeg neu Sbaeneg yn yr ysgol cynradd, a dwi'n meddwl mae o just yn wasted opportunity os da ni ddim yn fel pobl dwyieithog, mae o'n bwysig bod ni'n ychwanegu mwy o ieithoedd, mae nhw'n barod ac mae gynnyn nhw'r sgiliau'n barod i ddysgu mwy o ieithoedd. A mae nhw jyst yn gwneud o, mae nhw'n cymryd o, mae nhw jyst yn gwneud o heb sylweddoli, dydyn nhw'n sylweddoli pa mor dda ydy ei sgiliau iaith yn barod, dwi'n meddwl. Dwi'n cytuno'n llwyr ac yn ychwanegol i hynna mae e-sgol hefo adran cynradd, a mae nhw wedi bod yn cynnal sesiynau ella unwaith yr wythnos am 4 wythnos i gael blas ar ddysgu Almaeneg, Sbaeneg a Ffrangeg, oherwydd bod na ddiffyg ella sgil o fewn ysgol cynradd, maen nhw'n gallu bwydo i fewn i'r sesiynau yma hefo arbenigwyr iaith. A mae yna gymaint o ysgolion di ymuno yn nhw, achos bod nhw'n cael y cyfle, a fel da chi'n deud, dyn nhw'n yr ifanc i wneud o'n ade, maen nhw jyst yn bigo fo i fyny. Yndyn. A unwaith maen nhw'n cael blas iaith y fanna, maen nhw'n barod i symud ymlaen i'r ysgol uwchradd wedyn i barhau gobeithio efo ieithoedd, achos mae o'n bwnc hanfodol o bwysig, a mae o'n cynnig sgiliau hanfodol i fywyd yn dydi. Yndi. A yn ychwanegol i hynna, dyma e-sgol yn cefnogi chi'ch dwy yn eich ysgolion i barhau, i gefnogi chi o ran trio cynyddu y nifer o ddisgyblion sy'n dilyn eich cyrsiau chi. A mae hynna ella'n golygu bod chi'n gwneud chydig o wersi wyneb yn wyneb, a hefyd chydig o wersi ar-lein. Sut da chi'n gweld bod y system yna'n gweithio hefo cefnogaeth e-sgol o ran dysgu ar-lein i wneud i ddilyn eich pwnc chi, lle? Gwennan, ga i ofyn wrtha ti gynta? Dwi'n meddwl mae wedi bod yn brofiad positif ar y cyfan, dwi'n meddwl ar y dechrau, fel bob dim arall, fel unrhyw beth, fel bod nhw'n ysgol wahanol, neu dosbarth gwahanol, neu dysgu plant gwahanol. Mae rhywbeth yn teimlo'n newydd ac yn teimlo'n ddiarth, ond mae rhaid i fi ddeud bellach, mae o'n teimlo mor gyfarwydd. Mae dyma ydy dysgu Sbaeneg lefel A i fi bellach rwan, ydy defnyddio fo drwy e-ysgol. Mae'r gefnogaeth wedi bod yn dda iawn. Dwi'n meddwl beth sy'n arbennig am y gefnogaeth sydd ar gael o e-ysgol ydy, efo gweithio efo rhywun fel chdi, Glenda, mae o'n medru cael ei deilwran yn benodol ar gyfer fy anghenion ni fel yr athrawes neu hyd yn oed ar gyfer yr plant, achos efo rhywbeth fel technoleg gwybodaeth a'r sgiliau sydd gennym ni, da ni'n tueddu i gael amrywiaeth yn dydan o ran be da ni'n medru wneud, be da ni'n gyffyrddus i wneud, a mae ella be fyswn ni yn licio i ddefnyddio o ran rhaglen neu methodoleg, ella ddim yr un math ar person nesaf. Felly dwi'n meddwl mae beth sydd yn gyfle hefo e-ysgol ydy oherwydd bod yr ddolen yna o bell, mewn ffordd mae o'n agor y posibiliadau o'r math o bethau da ni'n medru wneud efo'n gilydd i gydweithio yn dydi, dwi'n meddwl. Diolch Gwennan. A Sara?
Ia, dwi'n cytuno'n llwyr. Mae wedi bod yn brofiad positif iawn. Yn bendant, mae sgiliau digidol, mae sgiliau technoleg gwybodaeth fi wedi gwella 100% dros yr blynyddoedd. A dwi'n mwynhau, dwi'n hoffi'r, wrth gwrs, mae'n bwysig iawn fel athrawes iaith, bod fi'n gallu cael gwersi gwynab i wynab. Ond hefyd, dwi yn licio'r y cyfleoedd mae dysgu ar-lein yn gallu roi i fi fel athrawes i fod yn greadigol. Dwi'n meddwl y peth bwysig wrth dysgu ar-lein, mae'n bwysig bod y dysgwyr yn teimlo'n gyffyrddus a bod nhw'n cyffyrddus i siarad hefo fi a'r myfyrwyr eraill yn y grŵp ar-lein. Mae o'n rhywbeth, mae'n cymryd amser i ddod i arfer iddyn nhw hefyd. Ond dwi'n meddwl i ddechrau maen nhw'n braidd yn, sut dwi'n mynd i siarad Ffrangeg trwy sgrin, ond maen nhw yn slo bach, maen nhw'n dechrau gweld bod yna manteision ac ar ôl dipyn maen nhw'n dechrau mwynhau, yr apiau gwahanol a'r rhaglenni gwahanol da ni'n gallu defnyddio trwy Teams, enghraifft yr breakout rooms, a maen nhw dal yn gallu cael amser i drafod mewn grŵp i siarad Ffrangeg mewn par neu mewn grŵp gan defnyddio'r breakout rooms. Maen nhw'n mwynhau defnyddio'r we, da ni'n defnyddio lot o fideos, da ni'n gwrando ar fideos yn Ffrangeg, da ni'n defnyddio'r we lot, da ni'n gallu, mae'r mynediad i gwahanol gwefannau, mae o yn syth yndi, just at the tips of your fingers pan da ni'n gweithio hefo technoleg gwybodaeth. A maen nhw'n dod i arfer a maen nhw'n gyflym iawn, a maen nhw'n dechrau gweld bod na adnoddau amazing ar gael trwy dysgu ar-lein ac yn dysgu yn ddigidol. Diolch, Sara. O'n i jyst yn mynd i ddweud hefyd, dwi'n meddwl, beth sy'n diddorol ydy, positif enfawr i hyn ydy pan fydden nhw'n mynd allan i'r byd gwaith, neu hyd yn oed cyn hynny fydd addysg o bosib. Maen nhw yn barod bellach yn dydyn felly wedi arfer gweithio yn rhithiol. A dwi'n nabod lot o bobl mewn gwahanol ddiwydiannau sydd yn ffrindiau neu yn deulu. A maen nhw yn dal bod ni wedi dychwelyd i weithio yn eitha normal i gymharu ac adag y cyfnod clo efo Covid. Ond bellach mae yna lot o ddiwydiannau sydd yn gofyn i bobl gysylltu yn rhithiol am yma cost neu bod o'n fwy cyfrifol ar yr amgylchedd neu be bynnag. A mae'n oedolion yn uchel i'n anodd i wneud hynny, lle bydd neu e-sgol ydy, mae'r plant wedi hen arfer gwneud hynny wedyn yn dydyn cyn mynd i brifysgol neu cyn mynd allan i fyd gwaith. A dwi'n meddwl hefyd, o Sara'n deud o ran yr gwahanol adnoddau da ni'n mynd i iwsio, dwi'n sicr yn teimlo bod shifftio i ddysgu Sbaeneg drwy ysgol, mae o fel bod o wedi dod ar iaith yn fwy byw nag erioed i mi fel athrawes, achos dwi'n naturiol yn gorfod defnyddio adnoddau sydd ar y we, a mae o jyst gymaint mwy lliwgar, gymaint mwy bywiog, gymaint mwy perthnasol, dwi'n meddwl, ac oedd erioed o blaen. Felly mae o wedi bod yn shift positif, dwi'n meddwl, o ran hynny. Yn bendant, mae sgiliau, fel o'n i'n deud, mae sgiliau digidol fi fel athrawes wedi gwella, wedi datblygu, a dwi'n lot fwy hyderus rwan yn defnyddio gwahanol apiau. Wrth gwrs dwi wedi cael sesiynau hefo chi, Glenda, sydd wedi bod yn werth weil, a dwi jyst yn meddwl, fel athrawes, dwi'n lot fwy creadigol hefo'r ffordd dwi'n dysgu. A dwi'n gweld y plant, y disgyblion yn mwynhau hynny hefyd, a fel ti'n deud, Gwennan, mae o jyst yn sgil arall yndi ar gyfer y dyfodol. Mae o'n
i gyfathrebu fel da ni'n gwneud rwan trwy'r sgrin, da ni'n cyfathrebu. Mae hynny yn sgil arall a mae o jyst yn codi hyder rhywun fel person, dwi'n meddwl. Ond dwi ddiolchgar iawn beth ydych chi wedi dweud, achos mae yn golygu bod cefnogaeth ydych chi'n gael gen e-ysgol yn amlwg yn helpu chi o ran eich dysgu. Chi ydy'r arbenigwyr pwnc. Ac os di'n golygu bod o'n helpu chi allu greu profiadau gwahanol, profiadau difyr fel da chi'n deud efo amrywiaeth o bethau sydd ar gael a da chi'n neud mwyaf ohonyn nhw. A hefyd, mae y gefnogaeth, swn i'n licio meddwl gen e-ysgol yn barhaus yn mae pethau'n newid o hyd a cynnig pethau gwahanol ac os da chi'n fodlon trio pethau gwahanol neu eisiau cefnogaeth pellach i drio pethau gwahanol, dyna lle mae e-ysgol a finna'n dod i fewn ata chi gobeithio'n dal i gefnogi chi a bod y gefnogaeth yna'n golygu bod yna ddisgyblion yn cael y profiadau gorau sy'n bosib ynde i allu dewis a mwynhau pwnc a llwyddo ni pwnc a dyna sy'n bwysig ynde. Dyn, o ran y cwestiwn ola sgynna i'n amlwg da chi wedi sôn am manteision amlwg i ddysgwyr o ddysgu iaith. A da chi hefyd wedi sôn am sut mae e-ysgol yn cefnogi chi i allu parhau ddysgu'ch iaith. O ran dysgwyr, pam da chi'n meddwl dyla nhw ddewis iaith dramor? Be di'r mantais mwyaf mewn brawddeg alla i werthu'ch pwnc chi? Mae'r byd yn newid, fel da chi wedi deud, Glenda, a mae'r byd yn newid, mae'r dyfodol yn gyffroes iawn, a dwi jyst yn meddwl bod dysgu iaith tramor yn rhan mawr o hynny. A mae o, fel dwi wedi deud, mae o yn rhywbeth cyffroes, mae o'n ddiddorol, mae o'n ychwanegu sgiliau anhygoel i'r myfyrwyr a hefyd mae o yn just rhoi gymaint o gyfleoedd ac yn cynnig profiadau sydd yn mynd i helpu nhw gymaint yn y dyfodol. Diolch Sara. Ie, ategyn un fath a Sara, rili, dwi'n meddwl, be oedd ni'n dweud o ran y byd mae'n newid yn mae rhaid i fyfyrwyr wrth adael ysgol wan fod mor gystadleuol yn y byd gwaith sydd ohoni. A dwi'n meddwl, fel ti'n dweud, mae'n lot o'n nhw yn rhoi gwerth mawr ar drafeilio a gweld y byd. A mae medru gwneud hynny drwy iaith arall. Mae o fel cael superpower yn dydi. A hefyd dwi'n meddwl i beidio meddwl mae diwadd taith ydy tygau neu lefel A. Mewn ffordd, da ni'n, wrth wneud ysgol, da ni ddim jyst yn dysgu at gael tystysgrif ydyn ni, ond mae o yn sgil, a mae o medru bod yn springboard i brofiadau gwahanol, mae o medru bod yn springboard i ddysgu, dwi wedi dechrau dysgu Eidaleg enghraifft, a fyswn ni ddim wedi cyrraedd y lefel dwi yndi rwan, heb fod yn medru siarad Ffrangeg a Sbaeneg, neu mae yna blant dwi'n dysgu sydd wedi bod yn defnyddio Netflix ac yn gwylio Netflix drwy Sbaeneg i basio'r amser, neu yn defnyddio app lyrics training, jyst i weithio ar sgiliau gwrando, a mae hynny wedi arwain nhw i ffeindio rhyw fandia, fysa nhw rioed wedi ffeindio blaen. Mae o just, mae o fel cael superpower, dwi'n meddwl, ac yn fwy yn super, oherwydd fysa ddim llawer, neu ddim gymaint o bobl yn wneud o ddim mwy, felly pam ddim i wneud o. Mae o'n beth mor werthfawr, mor arbennig i wneud. Mae o just yn newid eich bywyd chi. Diolch. Gai ddiolch i chi'ch dwy. Mae wedi bod yn fendigedig gwrando arna chi'ch dwy yn sôn am eich pynciau a bod chi mor angerddol dros eich pynciau. Mae o just yn fendigedig. A dwi falch iawn bod e-ysgol yn gallu helpu chi yn y siwrna yna o gefnogi chi a cefnogi dysgwyr o ran dysgu'r pwnc a parhau i ddysgu'r pwnc sydd yn bwysig ynde. A bod o'n cefnogi dysgwyr i allu dewis pwnc maen nhw isio i ddewis, a dyna ni hanfod be mae e-ysgol yn ei wneud ynde, caniatáu i ddysgwyr dewis y pwnc sydd ar gael. A hefyd dwi siwr bod chi wedi cael ambell i ddysgwr
o tu allan eich ysgolion, dwi'n gwybod mae dysgwyr yn ysgol y Creuddyn a ysgol Dyffryn Conwy'n hynod o lwcus eich gael chi ac i ddysgu pyncio, ond dwi'n gwybod hefyd da chi yn dysgu dysgwyr o ysgolion eraill drwy gefnogaeth e-ysgol, felly ga i ddiolch yn fawr iawn i chi'ch dwy. Mae wedi bod yn bleser clywed chi'n siarad. Croeso. Diolch. Diolch yn fawr. Merci beaucoup. Gracias. Diolch yn fawr.